Variant A 9 kilomeetrit. Selline tee. Variant B 2 kilomeetrit. Selline tee. Kumma tee ma valin? Ilmselgelt variant B. Päris korralik turbapõld on siin. Turvas siin jagub. Niisugune suht soine ala ka siin. Kõrvalt läheb raudtee. Maapind on pehme. Olen turbakaevanduse kõrval. Endine turbakaevandus. Ma ei tea, kas nad praegu vist siin suurt midagi ei tee, aga siit on näha. Maapind on töödeldud, tehtud. Ja samas siit kõrvalt läheb tee, mis ideaalis peaks viima siis põlevkivi kaevandusse välja. Siit läheb mingi rada, see on liiga ekstreemne. 40 kiloga väntamiseks. Aga võt selline tee peaks välja viima kaevandusse. Vaata, mis saama hakkab. Kannatab sõita väga kenasti. Oleks praegu sügis, siis ma arvan, et siit vajuks läbi, nii et vähe ei ole. Ma juba hakkan kahtlema selles, et kas ma saangi siit otse karjääri minna, aga ma kõigepealt vaatan, seal ees on mingisugune, ma ei saa aru, mis asi seal ees on, kas sealt saab läbi või ei saa ja mis seal toimub, kas on mõtet läbi siukse paksu rohu hakata rattaga ronima praegu või siis variant pealt minna tagasi. Kas 53 velg on topitud toru alla. Ohtlik koht on siin. Siit küll alla sadada ei tahaks. Opa. Nii, aga nüüd peab mõtlema, et jah, mina saan siit üle, aga kuidas jalgrattaga lood on, suudan ma ta siit üles virida või? Et siit juba läheb normaalseks. Kui ma siit kraavist suudaks üles tirida, siis oleks juba päris põnev, ma kujutan ette. Wow. Ma olen siis omadega välja jõudnud turbakarjäärist viivikonna karjäärini. Et otse ees on näha kallutatud tõke, et minusugused jobud siit läbi ei läheks. Ehk siis see on ala, mida enam ei kasutata. Aga siin on uus tee ja uued asjad, et ma pean siit nüüd kuidagi veloga üle saama. Okei, küll ma midagi välja mõtlen. Vau. See karjäär on suur. See on suur. On ikka korralik lahmakas. Aga prooviks nüüd viivikonnasse välja jõuda. Ja on toodud alajaam, kusjuures alajaam oleks nagu suuskade peal, et kui sul on vaja, siis torkad sealt august läbi trossi, et siin on tross on juba hakkamas, võtad trossist kinni ja lohistad sinna, kuhu vaja, viid alajaama punktist A punkti B. Ja siin on mingisugune priboor, see samune toru, mille peal ma kõndisin, on siis
siia välja toodud. Huvitav, siit jookseb mingisugune juhe vette. Mingi pump asi on. Võib päris sügav auk olla, mis siin on. Kujutage ette. Jah, midagi siin puhastatakse või tehakse sellega. Ja kusjuures, mis kõige pullim on see, et siin pole levi ka. Siin ei saa kellelegi helistada. Oled augu sees selles suhtes, et ju postid on ju kõrgemal, et sa oled maapinnast allpool karjääris sees, et siin levi praktiliselt polegi. Mis kõige iroonilisem, mul pole õrra aimugi, kus ma olen ja kuhu ma lähen. Aga kuskile ma siit välja jõuan. Ehk siis loodame, et jõuab Viivikonna siit välja. Google Maps ütleb, et sõida sinna. Aga mul on õnneks üks tsiklimeeste orienteerumise äpp, mis töötab ka offline'is ja sealt peaks välja jõudma mingisugune raudteeni ja seal juba peaks Viivikonna mind ees ootama, nii et ma valin pigem selle tee. Sõidad üksi karjääris ja siis mõtled, et okei, aga mis siis, kui midagi juhtub? No mis saab juhtuda? Läheb rehv katki, vahetan rehvi ära, pole probleemi. Juhtub endal, ma ei tea, jala või põlvega midagi ei saa edasi vändata. No siia vist peaks saama liigi autoga ka. Et teistpidi juua on piisavalt, süüa on ka piisavalt kaasas. Midagi ekstreemset siin juhtuda ei saa, aga ainuke asi on see, et natuke hirmus on küll niimoodi üksinda suures karjääris sõita. Tekivad spooky mõtted. Nagu asfalt tee. Põhimõtteliselt. Väga hea on sõita. Mäest alla ka veel. Olen omadega jõudnud Põlevkivimäe otsa. Siis korra näitan teile. Siin alla on paekivi ja paekivi kihi üleval on siis põlevkivi. Kõik, mis see praguline on. Ja terve see mägi on seda täis. Näete, siit paistavad isegi fossiilid välja. Ja selle põlevkiviga ongi see teema, et see visatakse ahju, pannakse põlema ja saadud energiast toodetakse elektrit. Aga huvitav küsimus teile, kuidas põlevkivist naftat saada? See on täitsa võimalik. Vastus väga lihtne. Tuleb oodata 1 000 000 aastat. Põlevkivi downhill. Mul pole õrna aimugi, kas ma tohin siin olla või ma ei tohi siin olla. Aga põnev on ikkagi. Vaatan veits ringi. Et see süsteem, kuidas see süsteem töötab, on väga lihtne. On niimoodi, et see suur hunnik, mille peal ma olin, see suur hunnik on siin samas. Siin. Autod toovad selle hunniku siia kokku, kallavad maha ja siis läheb siia hoonesse. Siit hoonest käib see läbi, natuke sorteeritakse, puhastatakse ja siis sõidab siit mööda linti ülesse. Ja kuhu ta omadega välja jõuab lõpuks, on siis siia, sellisesse kohta. Siin on raudtee, põlevkivi lastakse raudtee peale, tähendab mitte raudtee peale, et vagunitesse ja siit ta liigub edasi Narva, kus hakatakse siis põlevkivi sellest tootma. No vot, siin on kaevanduse lisaosa. Vaadake, siin on kaevandada päris palju. Pääsukese pesa on siin. Aga see selleks. Süsteem töötab niimoodi,
et siin on kopsik. Süsteem töötab niimoodi, et siin üleval on siis šaht, kus siis sõidabki rong alla oma selle suure puistekastiga ja lastakse siis vagun täis kõike vajalikku, mis läheb juba edasi siis Narva poole. Vaata ettevaatust. Tänaseks on tööd läbi. Võiksin nagu boss ringi jalutada. Keegi ma arvad, millisema raiduma. Need uksed on kinni. Pistud näe, pärast võin vaadata. Kinni keevitatud. Vaade iseenesest päris hea. Viivikonna tee läheb siit sinna. See on see osa, kus kohas siis transporditakse asju, mis siis alla sinna rongi peale juba kukuvad. Oi kui kahju. Kinni on. Aga mis seal ikka? Kui on kinni, siis on kinni. Pole midagi teha. Vana vagun.